Halo teman-teman, ketemu lagi di channel Kela. Kali ini aku hadir buat update kebun balkon rumah aku. So, ikutin terus video aku sampai habis. Nah, di video kali ini aku mau update ya teman-teman. Ini adalah tempat semaian aku. Ada cabai keriting yang aku tanam dari buah segar kemarin. Dan juga ada cabai rawit yang aku tanam juga dari buah segar. Untuk videonya udah aku share sebelum video ini. Dan ini adalah bakal nanti untuk aku tanam di instalasi hidroponik cabai aku, percobaan penanaman hidroponik organik cabai secara DFT. Dan di sini ada juga semaian selada keriting. Ini juga calon untuk di tempat instalasi hidroponik. Ada juga pakcoy dan juga cabai orange pepper. Serta seledri yang banyak banget sampai kewalahan mau ditempatkan di mana karena tempatnya memang terlalu sempit, jadi nggak bisa tanam terlalu banyak. Untuk tanaman kali ini aku menanam daun bawang alias daun pre kalau di sini namanya. Dan seledrinya juga udah mulai aku ganti dengan yang baru karena di instalasi hidroponik udah memang waktunya untuk ganti dan nggak maksimal berbuahnya. Dan ini ada juga kencur yang udah berbunga. Untuk bunganya bagus banget seperti anggrek, ada warna ungunya kalau teman-teman ada yang belum tahu seperti itu. Dan ini adalah calon benih stroberi yang akan aku buat ganti di instalasi hidroponik nanti. Ini adalah semaian dari buah stroberi segar juga. Untuk yang di bagian atas ini aku tabur sama bayam. Cuman sebagian ada yang dimakan sama burung, tapi masih ada yang tumbuh. Alhamdulillah, moga aja nanti bisa tumbuh sampai panen. Pohon seledri yang aku pupuk dengan garam dapur kemarin, ini daunnya udah mulai rimbun dan banyak yang mengeluarkan daun baru. Nanti ini kalau udah besar pasti akan kewalahan makannya dan rencana nanti untuk obat ibu aku di rumah. Secara organik jadi lebih sehat. Karena benih seledrinya terlalu banyak ini teman-teman ya, jadi nggak sempat aku pindahin semua karena memang nggak ada tempat. Dulu di sini ada bunga seledri yang tua dan aku biarin aja, jadi benihnya menyebar kemana-mana. Seperti itu, ada di pojok pot atas, ada yang di bawah, ada yang di genteng. Tuh seperti ini. Dan untuk cabenya di sini kemarin sempat hampir rusak karena terkena angin yang cukup kencang dan daunnya tergeser sama kawat yang berkarat. Jadi ada yang rusak sebagian, tapi alhamdulillah nah ini adalah kawatnya yang rusak.
Alhamdulillah ini ya buahnya nggak rontok, jadi masih ada cabai yang tumbuh dan nanti bisa aku review buat teman-teman panennya. Ini masih satu yang aku tanam, nanti rencana mau tanam cabai yang banyak. Untuk tomatnya juga aku baru tanam karena kemarin hujan terus dan anginnya kenceng, jadi banyak yang rusak. Jadi sekarang baru tanam lagi tomat. Dan ini aku pupuk dengan garam dapur ya. Untuk penanamannya adalah secara organik karena memang kebutuhan untuk dimakan di rumah. Ini ada daun kucai kesukaan si kecil, dicampur sama telur waktu dadar telur. Dan juga ada satu buah pohon tomat yang udah mulai berbunga dan nanti moga aja bisa berbuah sampai pohon ini udah nggak berproduksi lagi. Di balkon rumah aku ada juga sawi yang aku tanam di botol mineral bekas. Dan ini juga lumayan seger banget. Gak serempak gedenya karena memang aku tanamnya juga nggak bareng. Ini ada yang gede, ada yang kecil. Untuk ukuran daun organik ini juga lumayan lah ya. Seger dan subur. Ini ada satu yang terkena hama, tapi udah dibasmi hamanya. Dan mungkin ini bisa seminggu lagi juga sudah bisa dipanen teman-teman ya. Tapi aku panennya nggak bareng karena memang kebutuhannya buat si kecil, jadi secukupnya untuk masak di rumah. Untuk yang di sebelah ini masih kosong, masih ada pohon stroberi aja dan instalasinya juga masih belum aku tanam. Rencana mau aku tanam dengan pohon cabai dan sebagian ini udah aku tanam dengan caishin atau sawi. Dan di bagian atas udah percobaan menanam 2 pohon cabai. Alhamdulillah juga akarnya bagus dan semoga aja nanti bisa tumbuh besar dan berbuah lebat. Ada satu selada keriting. Cabainya. Untuk di bagian bawah ini ada daun kucai juga. Aku nanamnya juga emang lumayan banyak. Setiap berbunga aku tanam bijinya dan tumbuh seperti ini. Ini juga baru aku pupuk dengan kue kambing yang di bagian bawah. Cabai mini aku ini sebenarnya cabai besar, tapi kecil-kecil udah berbuah banyak. Jadi alhamdulillah nanti bisa buat tambahan tumis di pot anggurnya. Ini. Biasanya aku review kebun ini nggak sampai panen karena memang sebelum buat video udah dipanen duluan, jadi gak sempat di videoin, udah habis. Dan untuk bagian bawah yang sebelah sini ini ada jahe merah, ada jahe biasa, ada serai, ada lengkuas, terus ada seledri dan juga lobak merah. Seperti itu, lobaknya udah mulai muncul umbinya, bulat-bulat gitu. Nanti kalau udah besar sedikit seperti wortel gitu udah aku cabut untuk tumis di rumah karena memang suka banget tumis
lebak merah ini. Dan demikian review video kebun aku kali ini. Nantikan video aku jalan-jalan di kebun paprika di next video. So, see you next time. Bye-bye.